Nawr mae'r siwrne yn mynd â ni i'r de o'r ysgwrn i ben stryd i gwrdd â'r hanesydd lleol Caeau o Brian. Mae yna stori ddifyr yn perthyn i'r darn yma o dir. Caeau, mwyn le bach newi i fi, anghysbell iawn. Ble rydyn ni? Wel, da ni rwan yma ys y bedd. A'r bedd, da ni'n cyfeirio at ydi bedd Poriws. A mae Poriws yn fan hyn, a mae'r geiriau yn dweud Poriws hic iacit in tumulu homoplanos fuit. A be mae hynny'n ei olygu ydi yma orwedd Poriws roedd yn ddyn plaen. A wedyn be oedd plaen yn olygu dyn gonast, dyna be oedden nhw'n feddwl. Ac yn meddwl hefyd mae rhyfeiniwr oedd o oherwydd cysylltiad Sarn Helen. Ond mae ystadieithau mwy diweddar wedi dangos bod yna llawer iawn mwy tu ôl i'r peth na hynny. Hynny ydi bod y geiriau i gyd yn sownd yn ei gilydd fel oedden nhw yn y drefn yn y dyddiau hynny. Ond mae yna fwlch rhwng homo a planws. A wedyn, y ddamcaniaeth ydy bod yna groes ydy bod. Mae yna ddau ddotyn os da ni'n edrych yn agos yn y bwlch yna. A mae'n debyg iawn na'r ddau ddotyn ydy top croes. Mae hynny'n newid y geiriau wedyn i XP Janws. Oherwydd bod rwy'n di ychwanegu troed bach i'r L oedd yna i wneud y gair planws mwyn trio wneud synwyr gan bod hwnnw'n air Lladeinig felly ynde. So XP Janws felly dyn Cristnogol oedd o sy'n wneud llawer iawn mwy o synwyr wedyn efo cysylltiad â batu cymer, siarter Llywelyn fawr yn rhoi y tiroedd yma ac yn enwi Maes y bedd, y llecyn yma o dir yn y siarter ni i mynachod â batu cymer. Ac wedyn o ganlyniad, mae'n debyg yna rhyw esgob neu rhyw breior oedd yn perthyn i'r sefydliad yni oedd Poriws. Ydy'r ffaith bod yn cael ei alw Maes y bedd yn golygu bod amaethu wedi bod yn digwydd yma ar un pryd? Amaethu wedi bod yn digwydd yma oedd o'n gwm ffrwythlon a cynhyrchiol iawn, debyg iawn i ochr arall i'r brynu ni. Mae gennym ni cwm prosor enwog iawn wrth gwrs, ac mi oedd fan hyn llawn mor gynhyrchiol. Mae gennym ni enghraifft chydig bach i lawr y dyffryn y fan hyn, o dy tatws yn dal i fodoli. Hwnnw fel rhyw iglw bach di gael ei adeiladu mewn gwaith carreg i gadw tatws ac ati. Nid nhw'n cynhyrchu tatws, oedden nhw'n gwneud bob math o amaethu yma, lle ffrwythlon iawn.